Bà xong chuyện xưa phải mất tư sự chân đại gặp bóng trả sản nơi cảm vị thí cạnh sự cảm năng áp vọt cho nó bắt rộng bắt sản này từ từ ở dưới ạc này chỉ trị cổ rộng năng chỉ trị mật đầy. Cảm vị thí bóng bán vô một chút bóng bóng phải mất tư sự chân mở đồng tiết hai tạm phê về liền năng mong đặt đáy. Đã cảm vị thí bóng chương trị rõ sạp ở đá tên tại bóng hàn chun bóng bóng đọc này ở bàn. Đăng phí vị thí xác ở đôi chế phá trái kế tế nước nông ca đam nơi đầm nằm bật lai đầm nằm phai chứ cơ đôi hơi cả bằng hai nhà cần lưới từ anh ấy có tài từ miền cả bỏ sai cả đôi chia chụp điệp chun bị bom bom bơm chia cả sĩ cầu và dương nơi group sọc phu mi không bơm chia nhà trại Campuchia hai sản phẩm sản phẩm này trong cả nghề cam vị thì cả sĩ cam năng áp vọt cho nó bắt các bạn phù đồng nam mà đó khát bắt đồng bóng đại đồng bằng hai chun ở lúc này nơi bắt chạy cái tên năng vị thì xa ở xem xét chạy tôn từ năng cả đam đồng nam sợ chun từ đó luôn sẽ nhà bạn tesla này bắt được chơi trong đăng thà ta côn đập hiệp đồng nam sợ đại là ប្រាប់ប្រាស់នៅជីធម្មជាតិសញ្ញាផែនដីក៏ដូចជាដំណាំដែលមិនប្រាប់ប្រាស់ជីធម្មជាតិសញ្ញាផែនដីមានភាពខុសប្លែកគ្នាយ៉ាងណាស់នេះក៏សូមគោរពអញ្ជើញបងប្អូនប្រិមត្តទស្សនិកជនទៅជួបនឹងប្រសាសន៍របស់បងប្អូនបច្ចេកកសិករក៏ដូចជាអ្នកជំនាញដែលគាត់អញ្ជើញមកពីក្រុមហ៊ុនផលិតជីធម្មជាតិសញ្ញាផែនដីជាមួយខ្ញុំបាទដូចតទៅបាទសូមអញ្ជើញ Dùng tâm ở bộ cầm hình thầm mấy vì sai cả sĩ cắm bàn áp bí vọt từ tâm và chạy về chia tùm nướp ưu tiêu họ đôi chìa cả bằng hán chạy đàn ông bì tên ập hóa rồi bọc cả sĩ có đã bán pra chi thòm ở chiếc chấp bọn xa nhà phản đấy nâng chi kì mì xem xanh thiết khốn ông tùm hôm đầy buôn mạch cả rệ đôi khía kế bán bí sọt khởi thả Paul Sơ đại tựa tụ bàm pra bày tón សម្រាប់ការប្រើប្រាស់ជីធម្មជាតិជប៉ុនហើយ5កបៀសប្របីតោនក្នុងមួយហិតតាសម្រាប់ជីគីមីចំណែកអែផលប្រយោជន៍និងផលប៉ះពាល់ទៅលើផ្ទៃដីដាំដុះនិងសុខភាពប្រជាជនក៏មានភាពខុសប្លែកពីគ្នាដែរកសិករគួរសិក្សាឲ្យបានច្បាស់លាស់ក្នុងការជ្រើសរើសប្រើប្រាស់ជីឲ្យបានត្រឹមត្រូវនិងទទួលបានទិន្នផលខ្ពស់រក្សាគុណភាពដី มันปั๊บปอดอลสุขภาพมนุษย์จะสดายในยังบ้านเคยเป็นลัดตะเพอกะลองเมาคือเคยท้ากาทะลังตํางนเตคือเวบ้านจรานเจียงบ่านี่คือจะลัดตะเพอหรือยังเคยตังอักเนี่ยกะเปิ้นแต่ได้ไล่ยังจองบัจจะปีคุณประโยชน์ให้นังกาปราบปราให้ตรุตามปัจจัยกะเต้ได้กรมหุ่นบ้านนายน้อมนุษย์ตนผลนังบ้านคู่ชิงนี่ตะเตียด บ่าพุทธาจีธรรมจิตจปุญสัญญาแผ่นใดองค์ปูดังสราบให้ถ้าเวียนคนประโยชน์ 5 อย่างนะได้ที่ 1 คือช่วยตนเนี้ยเรื่องใดได้โคจไอ้เตื้อสิใดได้มีชีวิตវិញนะได้องค์ปูมาจํานวนគាត់បានចោះទៅចោតក្នុងខ្សែគាត់ដឹងហើយចោះទៅផងយ៉ាងម៉េចបាទនេះគឺវិជ្ជាស្ដែងអញ្ចឹងគឺការណាប្រើជីផែនដីនេះគឺដីយើងនឹងទៅជាដីដែលមានជីវិតវិញបាទជន់ផងដូចមុនវិញណែអង្គពូមកចំនួននៃគាត់មានដីស្រែខូចណា ខូចយ៉ាងម៉េចទៅទីហោះថាដីនឹងវារឹងឬដីដែលមានដក់ទឹកមកអង្គពូឃើញមានដែកក្រាមដូចឆេះហេបាទមានបាទដីប្រភេទហ្នឹងគឺពេលដែលយើងព្រោះគ្រាប់ទៅគឺសឹងតែមិនដោះបាទដោះក៏វាអត់ល្អដែរបាទអញ្ចឹងដីប្រភេទនេះបើបានប្រើជាមួយនឹងជីផែនដីនេះគឺវានឹងជួយឲ្យដីហ្នឹងទៅជាដីដែលមានជីជាតិវិញអាហ្នឹងទី1ទី2គឺវាជួយកាត់បន្ថយការបំផ្លាញដោះសត្វល្អិតហេតុអីមិនកាត់បន្ថយដោយសារការប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងជីផែនដីនេះ cứ đam đong và sợ đong mỗi chỗ tròn hãy sạc về rừng bà nẹ bay mấy bộ bán bay pi cái lái đăng này mà bay sợ để prao mỗi chi phan đấy ai à giờ sẽ bay trường bà phú sạc về rừng chân sát ớt sơ một lần chân ca na sát ớt ớt sơ một lần bà vẫy đây chùm nánh cứ thân nam pol dương ớt trăm bách bánh thân nam pol bà chân anh lôi thân nam pol chân anh chẳng lôi tinh thân nam pệt บ่าพวกយើងបាញ់ថ្នាំពុលហើយត្រូវទិញថ្នាំពេទ្យលេខខ្លួនឯងបាទអញ្ចឹងជីនេះពេលដែលប្រើទៅគឺយើងអត់ចាំបាច់ចំណាយទៅលើបាទថ្នាំពុលនឹងច្រើនពេកទេបាទតែដែលឡែកបាទស្រែនេះគឺពីមុនគាត់ធ្លាប់បាញ់ថ្នាំពុលពីរឬបីដងតែពេលដែលប្រើជាមួយនឹងជីផែនដីគាត់អត់បាញ់ម្ដងសោះណាឃើញគាត់ចំណាញ់ពីរដងបាទអញ្ចឹងឃើញថាគាត់ចំណាញ់ចំណាញ់លុយទិញថ្នាំពុលបាទ ហើយអាការអំផ្លាញរបស់សត្វល្អិតកាលណាវាអត់បានបំផ្លាញហើយអញ្ចឹងស្រូវយើងក៏លូតលាស់ទៅបានល្អដែរបាទដូចមនុស្សយើងបើពីក្មេងឈឺញឹកចាស់ឡើងក៏អត់ស្រួលដែរបាទអញ្ចឹងស្រូវវាដូចគ្នាដែរ
bạn hãy tiếp bay cứ tiệt tông từ nắng bà à ca thiệt của chi ní ca na pra pra từ bà con bây giờ về tiếp bay cứ chuối đẹp xa sầm nám không đầy sài ở đây sài dân nắng miền sầm nám dạ phê pí mặc hai tờ sài tập hiểm ngày chẳng bờ riêng thầm mặc hai đôi đầu vừa xa ní bà nè để thôi vừa xa mà chầm luôn để ở miền tây vừa chơi một chỗ chẳng phê riêng cứ sạc với chập đầm sạt tai nè để phơ mỗi chi phan đây sạc nó sờ bà về ai có to ca lúc lo việc bàn bạn hai tí buôn cư vía rẽ xa phiệp đam bò thòm chiết ở đòi bạt bằng chẳng có tha tí buôn cư vía đang rẽ xa phiệp đam bò thòm chiết bà ơi từ lót mà rõ phiệp đam rồi cầu vía ở đòi bạt bằng từ nay bà đôi ông phu qua sẽ bay vào phết phu sờ nét sàn bị đau mà ly nè rồi có vào phết phu ấy sang chiết đây chỉ vào phết phu sờ ốp à lâu việt nam có ốp được môn đi đấy bà hành co đam tư dự bay việt nam chăng anh được môn đi đấy bà ở chăng anh đi bà của chín năm từ bốn người nơi chín ngàn tỷ chín năm tỷ pi tỷ bay tới cứ chập đang bật bong đừng ở và sân dương prai cho môi đồng chí kim mi rước cả xa thiệt kim mi xin xì tay dùm hẹp bật sân dập prai cho môi đồng chí thòm chiết mình men để chi phan đây mà một đi chi ai cái đó ơi để chi thòm chiết cứ vi ớt phơi bật bong ở phía đầu đồng tỷ cứ phía tôn ngôi được bao sờ co dương nắng cứ về nơi tận đài hai tỷ pram cứ ớt ba qua đó bà than đừng sốc phía bờ mình nụ của tài chi nấy chi vào phết chi thòm chiết nãy mà nô ai hộp bàn hết ấy vẫn mà nô ai hộp bàn của cái đó với si bàn đấy và của chi nấy cái đó cặt bào với si chẳng hết ấy vẫn tha cái đó với ai si bàn và đại sa chi nấy về sao mau bị sát nên chẳng đại kế mình từ tua tiên đâu và tê chụp bồn bạn chẳng thằng khai mà vẫn tha về miến côn bị giỏi trầm giang nãy tì mũi cứ bị chuối cái prai đây để khâu cho răng cắt đằng rồi dương hao thật đây đấy sao chi chiết ở tới chuyện đây để miến chi chiết với bà tì pi cứ về chuối cắt bằng thoi ca bằng plan bỏ sạt ớt nè của sạt về rừng chẳng sạt về ớt chỗ chặt xi tay để lại nè để phở mỗi kỳ mỹ cứ về sạt tôn mình chăng bà hai tí bay cứ về chuối để xa sầm nam không đây nè vậy đây dân là xa ấm dạ phê bị sam sắp tới sai sập làm thế này bà hai tí buồn cứ về đang để xa phiệp đâm bỏ thoa một chiếc mà nói bạt bằng bà đôi chỉ một phép bụi giờ có ốp ở viên nơi có ốp tại đáy hai tí pram cứ ớt bà bò đó sau cuộc hiệp dưỡng hai nắng chỉ vật sát nó không xài bà hãy ca pra chi ni nãy từ lơ tây đây xài mà hát ta trong phố bụi sờ khlay rư dân hao ta bụi sờ tùm nơ nãy bụi sờ khlay chẳng bụi ni về trơ ca chi chiết trơn phố tha dạ phê viết bụi khlá thẩm tập 35 tháng ngày rư bụi khlá về dạ phê thẩm tay mà rồi đọc rư cơ mà rồi đọc ram ngay và nắng ngay về tố mây bà chẳng thơ viết ọt bạc can được đầu thì chẳng bộ phê bụi ni về thờ ca chi chiết trơn chẳng dân thở pra chi chụp phôn nấy chụp nôn buồn báo đợi bốc chụp môi nàng chi ở đây bày bào nông mà hạt tà chẳng vì ơ bằng phần bào bạn hai ca pra tam phê tam vì lìa của dân có hộp bái miên phê miên vì lìa vào dân đây bạn chẳng ca pra lực tìm mùi phê để dân pru sâu và pru sâu chạp bị phê để sâu đâu ba là dụ phí đọc tự đọc ram tháng ngày cùng ơi lỡ đọc ram tháng ngày và do là ơ cứ ngay thì đọc phì bà dụ sơ đập pi ngay, pra chi chụp phun nên chuẩn luôn buôn báo được bốc chuẩn môi đang chi ở đây một bào, ba lơ tì mùi, pram bào, bà lơ tì pi nó phê để sơ nó ngày dụ ban mà phê pram ngày, rob cha bị phê để sơ đau tới, ban mà phê pram ngày cứ đã chi ở đây một bào, tay ở đây một tề, bà hai lơ trong cai cứ nó phê để sơ ngày dụ pi sam sập pram từ sai sập ngày, ba chi ở đây một bào trong cai bạn nấy cứ bị chạy cái tế để dân này non của ca pra bài này vì ai từ tua tên là bàn cua bạn đời xa này pui quạt pru pui chặt khục và chỉ quạt bài khục tai pru quạt pru hạt máu bạn pui quạt cái lạnh lạnh đau cái lạnh lạnh đau chẳng bằng tên là phò vì ở bàn chơi đôi khang khai từ cao bạn của khang khai từ cao và dân chơi chia sầm nát ai bàn là hồ từ đó đập tàu chiêng bà không tay đây mà hạt ta có phân tay để lại này để xa ca pru nắng sẽ đào về bà chẳng à ca pra chí cứ tiêm tiệt pra trời chẳng bà tay để lại trong phu sợ và pay ni đàn tay tiệt ni dân stone được ông phu khá quạt pru nè và pet pu và pay ni bà cứ dân hao pu và can được đời chẳng pu ni dân pra o thì chi thoa mà chia chụp phun ni tại pi bao đi đợi bố chụp môi nắng ngồi đây một bào chẳng o bay bào bà hai ca pra bay lơ được nè bà lơ ti môi nó phê là dân chua đáy bà chua đáy lơ trong cõi
ba chi chụp phun pi bao lia chụp môi nó ngồi đây đọc cái lồ dương chụp bao chụp ni hai ba chai rô rô hai sầm dương stung hai ba này dạ phê sam sập ngày ba chơi đây mà phê cái lồ nông tây đây mà hạt ta nè bà tay và giặt ông phu ba chụp cục ôm mà phê cái lồ về tây bà bay cái rong ngay cục bà chăng rồi phê stung hai ba mà khai ở hồi đây mà phê cái lồ chăng ở hồi đây mà này bà ở sam sao vậy nó sao mà phê trong cõi ba nó môn phê là sâu nâng cầm nó co cua mà tịt rư dân hao sự đặt bật đồ bà rư cái lan khá hao sự mù đau mày dân cho bà từng hao bà môn phê là dạ phê mà tịt cứ dân đạo ở đây mà phê cái lỗ trong cõi bà anh chân bà chai cái tê không ca prao prao từ lơ từ nam sâu cứ bị miên tay bản năng bà sống khán cứ prao ở trâu phê bà của dân thua sai sống khán na pram chồng nói và sân dạ ông phu thơ pram chùm nói năng bán cứ tên là phơ ông phu năng cơn bà cơn khăn bà của sông khăn tì mùi đầy nè đại dân thơ pram chùm nói tì mùi đầy tì phi phu bà tì bay tật tì buôn trì hay à tì pram ni sông khăn vòng phơ cứ nẹ thay tùm bà bà miên thơm ta tật phu trì hay nâng đây mà nẹ thay to mà đàn mơ sài phóng bà xua bàn phò lấy bà thở ọt đi bần tay khăn ông pram nâng bà miên tập bay gò lò đây bà chẳng con bà giói bà chi phán đấy cứ miên phần năng bà bà mất tư sử dụng chí tì gửi chí tì mệt trời mà mình lưu nẹ bàn tè sản hai nơi cả bằng hai nhờ bà nẹ chùm niên nhờ cột anh chùi mọc bì krom hôn phà lật chi thòm bà chiết cho bọn sở nhà phán đấy bần tay lần này kì xôm nò mà rộng tư sử dụng tư chùa bà xa rà bà vì thi sao với đầm bơi giờ bằng hai chun từ đó phải mất từ chun chạy tôn từ năng phải chạy cái tết nên không cả đam ở đầm nam mà nói ở từ tua ban từ tên là phật phù mà để chạy cái sông của bên trên phải mất từ chun để chùa phải sắp toa là bằng sợi để chỉ mà chạy trong ca mà nói ní chúng mới được trong bạn đôi chân tới và sầm chướng bà đi giúp bông chắc sợ bài bông sợ bài bột với cái bông chưa cho nếu bông bà chưa mà nó chẳng bà vì thà ngày nay chào đồng khan bông sợi tích cái thà khơi nhầm năm mà nó bông này thà lo mình tên bà chân cho bông chui ở chùm riêng phi và chạy cái tích nông ca đam nâng chung ta đo tôi sẽ chung là bỏ dưng còn bàn từ tôi chỉ riêng phòng bà không thấy chỉ là bông này cho bông chùm riêng mua và đôi chìa sọc khung hoa bông này chùm riêng chung ta đo tôi sẽ chung bỏ dưng sân bà nhóm chúa chia sầm nang bà rồi nó không phải trồng cây không được bao nhiêu con bà đồng bà ba trong su bông đam đầm nam mà nói nít thì giảm tiêu màn cho nam đam không nhóm đam đập cho nam chiêng hả đập cho nam chiêng hả dạ bà bông sẽ chọn ai bông sẽ chưa chuẩn bị tích tha tá muốn lần dương chấp đam muốn dương thử phút đây giờ mày khai đam bông bà nhóm tư muốn được bông chưa đây mà xa chào chẳng tư hà buồn phàm ngay dương chấp chưa mà đòn tiệt 4-5 ngày chấp dương ai chùa bàn mà đoàn tiết chùa đoàn tiết bàn 4-5 ngày chẳng tới chùa đoàn tiết chúng ta bắt đầu bình năng dân ai chùa bắt đầu bình năng bằng ngày hay bằng ngày tiết của bàn đây dân chùa chùa bình năng chùa nó cái thời chùa bình năng dập bà màn đoàn đấy bằng xâm rạch ai đam bàn bà dân đây dân mất là ở sau miền xe máu tự buôn đoàn tự phạm đoàn dân ai đam bàn này dân chùa lời cồn viết đam mà nó bàn bà chọn cho việc xua bò mình to thiết tha tá dân phút đây nó mình thử đã thức đã ấy tại bông bà ắt chạm bạch đã tê mà nó hả chú bây chuyện đây nó ngút cái đó dạ đây ngút cái đó ấy cái tao dân rong chạm pê liền chẳng tới dân đam pê đây cái công ngút cả bàn đài ồ chẳng bà hay chấm pua ca lược rong nó cứ dân miên cầm nọ thắt thắt rong mui mui nó miên bờ vai bờ man đó ắt bông cứ cầu bạch riêng bờ vai cái ắt cầm nọ tê cái lời tam đây còn mình tay cái chỉ lo phi rong mui tàu rong mui cái lá mai từ tàu một phần tắc chẳng á cái lá mai từ một phần tắc chả bà hay chấm pua chúng bạn khơi nhờ nơi tam rồi mùi mùi nó miên đạn cho bạn cà cà rá bông giúp đạn đầm bay cái đó bông ừ dạng đạn dạng tơ bia thu nong cá với smau thu nong cá với smau với smau bia sau đó smau ồ chân bị đôi chìa đôi chuối bằng cá smau chứ bông đấy chà ba món xây trong xua tha ở khu giải dương do mà nó cứ dương do bị tiêm sa mất rồi cái dương sa này luôn này con đọc luôn ai phơi luôn ai ở chỗ bị tiêm sa mà thôi ồ chân bông à hay
Pú dạy dương dòng mà nó vì hụt hiền mấy bóng vì chỉ crop pú chứ không mà chứ con con mà nó tui tui chứ chà chứ con ồ và hay dương dòng mà nó ở miền hợp thời ca xăm ấy thì dạy bà mà này dẫn ấy chẳng hạn miền tê bê dương đầy hơi đầy dương cạch con nâng máu vô mất đam mòn tục cho mà ngay rồi bà dương đầy hơi cạch rất đam là nghiền ồ bà hay ca đam nó cứ dương ở đam đòi điểm nào với dương đam đào trẻ đào của cái này thế là cùng dương ai miền cầm nọt cầm liệt thì mà khai à mà cung tay mà cung một mặt vì miền rong vì dương cầm nọt vì mà chả am chiên chẳng ấy dương đam vì chọc chỉ chết đam năng đào ờ cho mình tham mà chả am cứ mà cung chẳng tới cha mà chả am chiên mà chả am chẳng tới dương ớt cầm nọt thì ba bông ở trong cua đầm nam mà nói đi và bạn không cá đam đấy mà mới tới đôi chiều miền miền thiêng trà đó bà đây nghe mà nói thì miên bà la hay mất bà cha hay đam nâng tờ bẹ ao cà cà miên sào đai miên ấy ơ ồ chân tòa cà phê bà cha hay ở trong phố dương ban phu nhưng hái dương đam hái để dạp cái bà má đại bia chân chì ruột riêng để dương ai dương tha viên lụt lo hai bông bà dương đam ban cà khai đam ban cà khai vì chập chân dương ai đã chì bàn chập chưa vì chập chưa chập được mà chập chân vì chân rừng màu bạch tâm nó nên vì ai lọt đồ màu á đọc về lọt đồ màu dân thà vì ai chập chân một đại trì bàn đại trì bàn hay ca pra chi đáng dương pra dòng mạch bích bằng dương miên cầm nọt là dạp cái không ca đại đại được á rưu cầu dòng mạch đại bằng mạch bà côn nó dân tâm đam chân dân đại mà cung mà là prìa mà cung mà slạp prìa mà cung mà slạp prìa slạp prìa cà phê được slạp prìa slạp prìa bà dân hay chi nó có bông pra chi thoa mà chiết dương tiết rồi có chi một phép chi cái đó nhâm pra chi thoa mà chiết lia cho mùi chi ở kỳ mi dương ai chụp điệp chút má nó chi thoa mà chiết nó chi một phép chi cho mùi đây không chi chụp bôn thoa mà chiết cứ bà tập hoa chi chụp bôn nó bỏ dương đầm đồng bà bà bông chui chụp điệp bán đấy bà người ta mà nói đi cứ bà miên bà màn một phép đấy bà mà nói nâu sọc nhâm phung nhâm cái đam ta mô một phép cái hai ta chụp mùi cái đó không nè nhom bạ thá mà nói này kha cái hao mà nói này kha cái hao khom hay này kha hao mà nói tật khom mà nói tật khom chắc một phép đại dương đam đấy cứ cái hai thằng mà nói tật khom cha bà hay ở trong chụp điều xu bong tha ta ở dương miền ở ca thai là sao giống mất như tha phép đại việt dương đại đam hói việt dạng phép phẩm màn đó đại việt tranh chì mê chì thiêng này mà nhom đam ban cái lá khai nhom đã chi mà đòn dân tư bao miên sao đó dân thơ sao vi và to ban phải chi bay khai nè nhom đạm mà đòn tiệt chà đạm mà đòn tiệt nắng chi chỉ lo không về nắng dân đam miên pi chua nắng dân đạm pi cung nắng mà đạm mà đòn dân lên đạm mà cung mà là pi à nhà nàng dạ pi nắng dân đạm pi hai ban bay khai dân và to đạm vi mà xa tiệt chà đã bay đón bầm nói dân là đã bay đón dân ban ở sao cho mò vậy sao cho mò chặt lại chà sao cho mò sao cho mọi người sao cho mò soi ở pê vi thôn man phần này tới dân tình cho mò nắng vô mà chặt từ ở nông dạ pê đang viêm một quan nắng dân sanh mà thắt mò mà cả lù vô mà chặt đâu mà nói nắng chặt nắng dân ở thôn mò nó mò một phết mà chứ buồn bà mò soi mò thôn thôn dân vô vi mà đạn ở nông tật bà cha đã việc nông tật hai pu lý thmo nâng ớt bạn dân vô mà sao nâu đa mà nọ nhưng mà mẹ vô thmo nó như mà đã nơi tam cung à, cung vô tật đại dương cha vô tật nâng mà sao nâu đa mà nọ nâng tam đòn bà hai đập pê hai dương ở thua cho mình chơi đại bằng vậy đập pê sao thmo hai dương cho ta thai smile vía biên smile cho thai to từ giờ pê ban mà khai ban vía trên ca và lật màu ca và lật cha trên ca và lật bà to nâng tao vì rít ca thực kiệt ca dân tao đò ban cùng rục ở buôn khai cả la buôn khai cả la ban dân ai cắt phai bàn buôn bàn khai cả và hai chờ trong trường hợp số bông thích thanh quê để dân thai là xa chắc như miên ở và thai mà ca đặt chi đại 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 đò pe đặt thamo hai dân ọt đặt tê và dân chia khai prang on dân tao dân ai bơm thực đặt dân ai rồi cọp chi nâng tam cung nâng bàn tình tình tàu chà hay ở đồng nam mà nói ní ở thời ca sổ tất thai đã xa ấy ra đấy bọn dân thời cầm nọt bê tha thử sổ cho nó ngay rư cầu mà tất ấy sổ mà đoàn bọn ớt phụ nhóm đàm bọn miên sổ tất tế tại bờ sân chị bàn phòl chân phai máu đó khai prang nâng những ai bồm tất bì đoàn thật bày đoàn nâng những ai cắt phai bàn ớ chân mần sơ chìa bà bạ tất lược ai đã tất đại bà mà nè bọn bà đã tất là sổ bạ bà chân ở trường hiệp xua bọn bọc rồi tích vừa tha mà anh bọn tha ở dân
trăm mò soi đầm bầy sào và trăm tắc mò mò soi đầm bầy sào nhưng mình ạt thà bây giờ vẫn chụp buồn ở đầm nam mình nói kia đam đo giờ về vậy muốn khai nắng dương sào mò soi nắng sào giờ về tranh phai ở tranh phai dạ bỏ sào mò tranh tề tranh tiền dạ bà hay giờ dương miền ca thà đã xa sao nó giờ mà chắc buồn nhưng bát khơi nhờ miền chị chua chứ mới thích đối chị ớt sơ khuyên smart thì chúng ca thai là xa nên như thua vậy mà giờ mà ca thai xa chứ mà bà một liệu bẹ khao phi chọn ao phi chọn miền sau đây bà cha miền mụ miền ai rung cả sang chẳng tao hay dừng luôn cho tam rong chẳng tao bà cha ở chẳng smart nó mẹ anh là viên nơi tôi cứ phân phân ít cứ dừng chập đàm thai smart bằng này cha tại miền đâu smart mà cái chập đàm với smart vậy bà hay smart nó dừng mà cháy dương đọ thầm đá được cái dương dương chắp bao vía tiền cha hay bờ tha dương đam trán lâu nấy kê miên nằm bánh smau kê chui bánh vía cha bánh vía tao dương chui chấm nuôi đờ chia chọn dương cục nia chồ bao dương bánh nằm tao bị thu sra đài bà cho đôi chị một phê đầm nam để nơi cao cho bạn ấy dạ phê bao màn đây bông bà anh ấy hả bà anh ấy ban chặt thmo vía dạ phê chồ muốn khai ai còn ban chặt thmo không buồn khai chà buồn khai mà phân khai tại nãy toàn miếng phai chứ bông này chà toàn chơi như ban mà khai cả lát ban chanh thmo ban chanh phai màu ban chanh phai màu bà không buồn khai cả lát ban chanh phai bà hay nãy bây để chanh phai nó dương chập đam phổ mẫu phao vô tại mình đó được cơ mà bông mà toàn ban tê từ chanh phai màu bị chặt thmo nó còn toàn màu ban buồn khai cả lát tàu phàm khai ban dương phổ mẫu phao bàn hai đứa bây giờ tránh bị tránh sọc nia tặng ao thêm mà đó được coi như vậy. Chà, chặt mỏ tránh sọc nia. Sọc nia. Chà. Hay phai tránh mỏ ở viên miên tùm hôm mướn pan pan kia thêm mà đó được coi viên miên khát tôi khát. Viên miên khát tôi khát thông mà đam thông tao bị phai thông mà đam tôi tao bị tránh mỏ tôi. Bà bóng ở nơi bê đại dương và mộ pha hai nó cứ và mộ mà xa nó cứ dương cáp từ tầng mây tầng ấy từ ao mỏ được coi dương tục mày tục viên mình thả phải giỏi chết ngay cả đó bây giờ bổng mô phòng nóng nhưng cặp cho tập lại về tàu tê chẳng bỏ chà hai bà tòa bị cặp lại dạ bê bì khai tập bày khai nóng dương trái sạc viên cặp lại hay dương trái sạc viên chào chà trái sạc viên hay dương tục cạch côn viên vô cạch côn bàn bì bày khai nóng bà tòa bị cặp lại tàu nhưng cạch côn vô tập đám tiệt chẳng ở mình là dương cạch côn nóng dương cạch vô tên áp bọn dương vô tục tập xám rồi coi giờ mày ắt xám tê nắng cắt bị đam vô tập đam tạm đòn vô tập đam tạm đòn cho à mẹ cha cha ní à thiêng cha cha nắng ắt miên ấy tê vía thiêng nắng côn vía chanh mò tam thiêng nắng mòn dương một mẹ nó cắt côn tục hết cặp mẹ cháu bản đam sao ắt tê ắt tê dương tập đam lại đầy xèn cho mòn bà hay chấm cua tiệp xa chấm cua tiệp xa đầm nam mà nói thì vẫn trong xua bon tha tá dương miền phía ngay xuống thì chung quanh mà tinh đo trồng ca như tầm đó được cái dương thử bây giờ thì lúc đó tìm xa đáp tìm xa miền chung kê cho mà tinh nào đo lại đây chung ca mà thao phê dương ai cắt cho tầm lúc luôn anh đôi nó xa bằng chục rồi nó xìm riệp chứ nó xa môn dương ấy vẫn đang chà ba hai giờ chung phố ca lụa nó dương chay chứ một phê cái này ớt của bông mà nhờ chung riệp chung xong bát ha miền miền túi miền thông này chà ba chân dương phê để dương bác ban nó thử chay cái này ở túi mà đông à thông mà đông mày ớt bà sân chưa mà nói dân phai thùng sát nâng dân màu vía tầng ọt mòn màu đàm cha dân rộp rộp vía tao dân màu ủ tì hò tà lại bùm bờ rồi rồi có bùm mùi rồi pram rồi dân mà rộp nâng nâng dân cạch tầng ọt đỏ tà các bà xa tôi chào tì bà hay ở trong phố ca bé nâng cư dân lụa ở trong mùi nâng quát vô tầng mà phai cho mỗi đứa có thời ca cạch ấy đầm bay hay dòng mạch dây bằng bạc cắt phai cắt tôn vía chân vô tập phai phai tàu bà hay cất chiếc cái lỗ rồi cất chiếc mạch dây tàu mà tàu mà cất cái lỗ tới cái cắt cái rọp mùi tàu mỏng chà mà phai chà rọp lang mà phai hay quạt xuân chẳng miên mà giang tiết cái tinh đã pan cả lạc lâu cái vô pi chà pan trim cả lạc lâu lang tàu cái vô mà rọp vào mùi rồi giang tàu cầu nâng kẹt vô tê chân cái thằng cái lỗ mình chân cái lỗ ở con trai mong sau đây để chấm pua và sa được quá bài chạy tàu tận ngoài chạy cái gì bảo con trai này ở cam vị thi và dương cho mọi bóng sau đây cho cái này trong mọi bóng sau đây miền biển bắc lắc chun từ đó bóng ông một chiếc cạn sico và dương này quạt trong đam tầm nam mà nó đi đá trong quan từ tua chụp cháy xong chụp điệp chun pi vị thi sắc lắc chun từ đó phục quạt chà chị trong cái này bờ sân chị bong ôn dương và chia pờ rót dương từng ở kia trong đam mà nó ban lo sâu mọi prai chi chụp phun thoa mà chiết đã tao mà nó là o na hai miên rồi chiết em ba cái thứ là tên là phò liếng ngang cha tên là phò liếng ngang hay mà nó đã chi nên tao cứ ban từ tua phò là o mong cha đam vì là o màu ba
học quân chan bông sợi để bạn chụp lại về video đầm miên đầm lai và chun phôi bông sắp kẹp lo chưa xét đầm nam phao bông nó can tại lo trên này thời tiết bông nát bà học quân chan bông nhiều ព្រះមន្តស្គជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបន្ទាប់ពីលោកអ្នកបានស្ដាប់នៅប្រសាសន៍របស់បងស្រីដែលជាម្ចាស់ចំការម្នាស់នេះខ្ញុំបាទសង្ឃឹមថាលោកអ្នកនឹងបានទទួលនៅចំណេះដឹងថ្មីមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងបច្ចេកទេសនៃការដាំនិងថែរក្សានៅដំណាំម្នាស់នេះទោះបីជាដំណាំម្នាស់នេះមានការវិបាកដាំបន្តិចមែនក៏ប៉ុន្តែបងស្រីដែលជាម្ចាស់ចំការក៏នៅតែខិតខំហើយជាពិសេសនៅតែទទួលបាននៅទិន្នផលខ្ពស់បើអរគុណឲ្យលោកអ្នកជាទីគោរព
côn nhận chia trâu xôm cướp chun po ao bảy mặt tước kí chun chụp bát tai sẽ đầy sốc nâng sẽ đầy chấm ran cướp cấm cướp xả nâng bên đích sầm bát khát sầm bát cướp xả rùm nâng cầm cang nghĩa xôm mọc côn xôm cướp liề.